Byenveni pour swiv progranm News Extra. Dan sa enn progranm, nou pou vwar plis detay lo trwa size. Sa i louvertir nouvo por pasaze lo zil Kato Nwar, Baie Ste Anne Praslin. I annan Sesel ki'n obzekte en rezolisyon Komisyon Ton Losean Endyen, an dizan ki sa rezolisyon pa baze lo bann fe syantifik. E i osi annan en group ners ki'n konmans formasyon pour kapab detekte, resisit e osi donn swen en dimoun ki son leker in arete. Ero i nouvo por pasaze Praslin. Ero i en vwalye ki ti koule, me ki son pasaze ti sove sen e sof. Seremoni louvertir sa nouvo por pasaze ti fer resaman. Bann Pralinwa, depi pti ziska gran, ti'n prepare pour akeyir Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, pour louvertir pli gran por e por pli modern ki sa zil in deza annan. Premye pour adres lodyans pour sa lokazyon spesyal, ti Sef Egzekitif Lotorite Por, Sonny Payet. Ozordi, nou pe temwanny louvertir sa nouvo lasose kot bann bato pasaze pou koste ki ti konmans konstri an Oktob 2018 e konplete an Zen 2020, a en kou 18.4 milyon roupi. Nou ti ganny en pti pe retar pour konstri sa batiman ki ti ganny konsevwar pour konstri zis apre sa lasose, me sitiasyon COVID pa'n ed nou pour fer li dan sa letan. SPA i konmans konstri sa batiman an Avril 2022 e ozordi, Fevriye 2023, a en kou 16 milyon roupi, nou pare pour lans li. Pour ki nou donn loperasyon ferry ek tou bann pasaze ki a konmans servi sa ankor dan de trwa semenn apre ki zot in fini met tou zot bann lozistik an plas. Lezot parti prenan tel ki taksi, car hire, DMC e lezot, zot a kapab konmans prepar zot pour servi sa fasilite. Pou annan pti biznes ki pou kapab benefisye, pour ofer en prodwi a en servis de bon kalite e pri rezonnab pour nou bann pasaze. Mon demann zot pour pran sa loportinite ki SPA in met a zot dispozisyon pour zot osi devlope. I ti osi remersi tou dimoun ki'n enplike pour fer sa seremoni en sikse e demann tou dimoun pour servi sa landrwa byen pour ki i reste dan en bon leta pour plizyer lannen. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ti donn lezot detay dan konstriksyon sa nouvo por ek listwar por pasaze Praslin. Swivan en vizit prezidansyel par Prezidan ki ti fer Praslin boner 2021, Prezidan ti rekomande ki o pli vit posib sa terminal i konmanse, i terminen pour permet por avek gouvernman ouver sa nouvo por pasaze isi Baie Ste Anne Praslin. Minister Transpor ek Lotorite Por ti alor akselere konstriksyon sa zoli batiman ki en premye regar i reflekte larsitektir tradisyonnel Seselwa. Sa konsep ti ganny konsevwar par Chairman Lotorite Por, Msye Gilbert Frichot limenm, en arkitek par profesyon, ki personnelman in revwar plan sa building, sa batiman, pour li pli reprezantatif kiltir kreol e ki marye avek labote zil Praslin. Vye lasose aktyel, lasose Baie Ste Anne, ti ouver depi lannen 70. E i annan plis ki 50 an depi ler in deservi sa zil. Zot agree avek mwan ki sa vye por in byen travay, non? Toudmenm, i pou reste grave dan nou memwar e dan leker tou Pralinwa e tou Seselwa pour lavi. Okour bann lannen, trafik lo sa lasose in kontinyen ogmante. Zis an 2011, plis ki 587 000 pasaze in vwayaz ant Mahé, Praslin e La Digue. E an 2022, malgre ki vwayaz e touris ti'n fek pe redebout lo son de lipye, plis ki 679 000 pasaze in vwayaz ant Mahé, Praslin ek La Digue. San oubliye ki tou komodite ant Mahé ek Praslin i pas e i debark osi lo sa por. Pandan sa bann lannen, in annan plizyer travay renovasyon e menm travay pour elarzi lasose. Toudmenm, Lotorite Por in vwar neseser pour annan en fasilite pli gran e spesyalize. Sa in konmans avek en nouvo miray lasose, ki en proze date depi 2018, in pran 2 an pour Vijay Construction konplet sa striktir. Depi son konsepsyon ziska son premye blok, ki mon ti ganny loner pour mon poze an Avril 2022, travay lo sa nouvo terminal pasaze in progre tre vit. Proze terminal pasaze Baie Sainte Anne ti inisyalman en proze pour 6 mwan, selman wi, in annan en dele 3 mwan e nou'n konplet li dan 9 mwan. En remersi spesyal se pour Prezidan Larepiblik ki sak fwa i vwayaz Praslin, i pas isi, i donn en konsey, i bouz en ros isi, i met li laba, e nou tou nou war ki mannyer in byen bouz sa ros e keksoz i bouze. Sa proze i osi reflekte laspirasyon e kordinasyon kominote Praslin, ki'n toultan ganny konsilte lo diferan laspe sa proze atraver en komite konsiltativ, sa se Komite Kato Nwar, ki'n ganny met an plas depi ler bann proze son konsep in ganny lanse. Mon swete ki nou bann zenerasyon ki pe swiv pou servi li byen e anmenn plis prosperite pour Praslin e pour Sesel. Mersi bokou. Prezidan Wavel Ramkalawan ek Minis Derjacques ti annan loner pour devwal plak inogirasyon nouvo por pasaze Praslin. Sete a sa pwen ki non sa por ti ganny devwale. Ganyan konpetisyon donn en non sa nouvo por, Marc Joseph, ek operater bato, William Rose, ti ganny donnen loner pour devwal lansenny Hérault Passenger Terminal. E pour ofisyelman ouver por, Prezidan ti ganny envite pour koup riban ki ti'n fer avek fey koko trese. I dir i apresye zefor tou dimoun ki'n kontribye pour fer sa por ouver pli boner, olye tar sa lannen ouswa menm lannen prosen. Mon napa okenn dout ki pou dir dan ankor 2 an, nou ava debout isi menm dan sa landrwa e nou ava war sa devlopman ki pou'n arive. Nou'n fini war ki mannyer roundabout in ganny fer e lo sa kare later i sipoze annan multi-story car park, i sipoze annan landrwa pour bann pti biznes, i sipoze annan, parey nou'n dir, marina, i sipoze annan pti lotel, transit hotel, e tousala pou arive e Pralinwa, mon kontan ki mannyer zot in eksprim zot lentere e ki mannyer zot anvi devlop sa zil ki nou tou nou kontan. Nou santi ki pou dir i enportan pour nou byento, e sa bann demars ki nou pe fer, pour nou annan en proper track, en proper stadium, zot deza annan en swimming pool, me la aprezan nou pe regarde probableman pour vin fer isi menm Baie Sainte Anne, kot nou ava annan en proper tartan track ki nou ava kapab donn nou bann zenn tou lankourazman. Mon bezwen dir zot ki sak fwa ki mon'n vizit isi, Msye Harry Krishna kekfwa in en pe per mwan. Mon anvi vini, Harry. Mon fer li vin devan akoz pour montre ki pou dir i pa per mwan. Me selman sak fwa ki mon'n vin isi, letan in tande ki pou dir mon pe vin isi, en pe per, non? Non. Se Msye Harry Krishna ki'n kontrakter e nou'n annan en kolaborasyon ekstraordiner. E mon ava dir, si tou bann kontrakter ti travay parey sa msye, onnet, drwat e akonpli bann deadlines, nou devlopman ti pou mars bokou pli vit. Alors, Harry, Nilesh, mon anvi dir ou mersi bokou e nou tou annou aplodi Nilesh. Letan nou nonm sa non Hérault e letan nou nonm Praslin, pour nou ki annan sa latasman avek sa zil, nou annan en kantite zistwar pour rakonte. Mwan osi tou mon annan zistwar pour rakonte. Sa pti lasose obor Court Guard, sete la ki balenyer ti vini Sete la ki Balenière ti park pour li pran pasaze pour al lo Lady Esme. E anmenmtan osi sa bann pti bato ki ti vini. E nou konn bann zistwar trazik ki'n konmans isi Praslin. Nou tou nou'n tann Mickey sante, Mary Jane ti kit Praslin, zanmen ti retournen. E parey mon pe dir, mon war dimoun ki zot fanmir ti lo Mary Jane ki'n ale, ki pa'n ganny sans retrouv zot bann byenneme. Me mwan, pour mwan, zistwar Mary Jane i osi annan en kote pozitiv. Akoz pozitiv? Akoz letan mon papa ti ariv kot legliz Katolik, i ti pe al pran Mary Jane. Me malerezman, letan i ti ariv la, e erezman dan en serten sans, letan i ti arive, Mary Jane ti'n fini bat masin, e Mary Jane ti pe kite. Alors mon papa ti mank bato Mary Jane. Mon'n deza dir li, papa, ki pou dir Bondye ti sov li akoz i ti bezwen konsevwar mwan. Sansan ti pou annan keksoz ki ti pou manke dan sa zistwar. Byensir, letan nou mazin lezot maler, letan nou'n koz lo ero, mwan mon ti Praslin konman en zanfan, letan ero avek Kaptenn Luke ti pas dan sa maler. Bishop French, Archbishop, nou kontan ki ou la, akoz Archbishop French sete enn bann pasaze lo ero. Mon ankor rapel letan ero, letan ti ganny nouvel ki pou dir ero pa'n ariv Mahé, e ki maler ti'n arive, Bishop French ti'n fek marye, e mon ankor rapel anba kot legliz, kot lakaz pret Grand Anse, Souzi ti la, e nou ti konn sa soufrans. Me selman zistwar ero, i en zistwar ki fini byen. Akoz ti annan en kaptenn ki ti annan tou kouraz. E sa kaptenn in la ozordi avek nou, in met son lenz kaptenn. Konnen nou tou letan nou ti pti, nou ti kontan ganny enn sa bann lenz. Be pour nou fer vantar ladan, be li, i en vre kaptenn. E Kaptenn Luke Grandcourt, i ti sov tou son bann dimoun. Nou tou nou'n tann bann zistwar ki mannyer i ti pe naze pandan tou sa bann letan, fer sir ki bann ki ti pe al en pe tro lwen, ki ti kapab al perdi avek sa move tan, i ti fer sir i ti naze pour li reanmenn zot ankor ansanm avek lot group, e Bishop French, byensir, i enn sa bann ki laroul ti pe anmenn li en pe tro lwen e ki Luke ti bezwen anmenn li pre. Alors, i annan bokou keksoz pour nou selebre. E mon kontan ki pou dir sa mo, sa non ero in ganny swazir. Akoz ero i form parti sa listwar Praslin. E si i annan en lot Pralinwa ki nou devret ozordi aplodi, se pa lot ki Ton William. Sorry, Ton William avek Kat Roz ki'n fidel, ki'n donn sa servis ant Praslin avek La Digue pour konmanse. Nou tou nou mazin Lady Mary, nou mazin tou bann pti bato ziska ki'n ariv kat. E alors, pour tou bann Seselwa, pour tou bann Pralinwa ki involve dan donn sa bon servis, mon dir avek zot, mersi bokou. Sesel i rekonesan anver zot. Kontinyen fer sa bon travay e ansanm nou ava kapab toultan fer nou zoli pei Sesel e nou zoli zil Praslin kontinyen mont pli o posib. Mersi bokou. Bato ki par lao plak inogirasyon ek enn dan sa de portre lo kote gos batiman por, i en reprezantan bato Ero ki ti koule. E en lot latraksyon Por Ero i moniman pti peser ki gran frer Msye Luc Grandcourt, Robert Grandcourt, in fer avek led plizyer lezot dimoun. Sa seremoni ti osi annan en laspe relizye, kot de reprezantan sorti kot Legliz Anglikan ek de sorti kot Legliz Katolik ti fer en lektir Labib, lapriyer e beni sa batiman. Nou'n swazir en sonm 95 ki nou vwar tre apropriye pour sa moman e sa levennman very joyful ozordi ki nou pe selebre. So Father John i ava lir sa sonm. Psalm 95. Sing joyful songs to the Lord. Praise the mighty rock where we are safe. Come to worship him with thankful hearts and songs of praise. The Lord is the greatest God, King over all gods. He holds the deepest part of the earth in his hands, and the mountain peaks belong. Churchill Gill, en Pralinwa ki reste Baie Ste Anne, i dir i vreman kontan pour temwanny louvertir Por Ero. Efektivman, se en gran lazwa akoz lenportans sa por pour nou. Sanmenm sa ki anmenn sa lazwa akoz i en keksoz ki i pe ouver sa laport pour devlopman dan Pralen. Akoz parey nou konnen sa enn mannyer i ete, in serve son time, e la i letan pour nou ganny nouvo, e mon tre satisfe nou ganny nouvo. Parey ou konnen, Pralen touristik, tou keksoz i vir otour touristik, e en por parey i pou definitivman annan retonbe bokou pour sa lendistri touris. Si ou pou konte konbyen lotel i annan dan Pralen, mazorite dan distrik Baie Ste Anne, Anse Lazio i dan distrik Baie Ste Anne, Vallée de Mai, menm si i share avek Grand Anse, me selman i pli fasil sorti Lasose pour al Vallée de Mai ki pour sorti airport pour vin Vallée de Mai. So, war, i en kestyon vicinity, apre i pli fasil, i pli pratik pour kapab ariv lo sa lot level devlopman. Letan ki por pasaze pou ouver avek piblik dan de trwa semenn, pou annan diferan fasilite parey landrwa pour sanz larzan, tir larzan, landrwa pour aste manze e biro pour bann lazans vwayaz, zis pour nonm enn de. Sesel in obzekte en rezolisyon IOTC ki demande ki lapes ton otour bann rado ki drive i ban pour 72 zour tou le lannen apartir 2024. Sekreter prensipal pour lapes in dir ki sa i kont lentere Sesel e deplis i pa baze lo bann fe syantifik. Ti annan enn par Lenn ki ti pe demann en ban konplet pour 5 an, pour bann bato passengers aret servi sa bann rado pour lapes avek. Ti annan enn par Maldiv ki ti pe demann pour fer management lo bann anchored FADs, sa ki bann bato pole and line i servi. Ti annan enn par Linyon Eropeen ki ti pe adres en pe toulede, the drifting FADs avek bann anchored FADs ki pole and line i servi. Apre ti annan enn soumet orizinalman par Kenya avek 11 lezot proponan ki zot bann management measure ti plizoumwen lo drifting FADs ki bann purse seiners i servi. Me par kont, letan meeting ti konmanse, delegasyon Kenya ti deside pour retir zot propozisyon, avek leksplikasyon ki zot pa'n nobou fini zot bann internal procedures a tan pour zot ganny laprouvasyon. Me sa propozisyon ti ganny pick up par Lendonezi avek sa 10 proponan ki ti reste, e zot in table sa propozisyon pour li kontinyen ganny diskite. Dan sa kat, de propozisyon ti ganny adopte. Enn i sa enn par Maldiv pour annan en pe plis mezir lo bann anchored FAD, sirtou lo bann rapor ki zot bezwen soumet avek komisyon. E apre sa enn on drifting FADs ki ti pe ganny lead par Endonezi, li ti ganny adopte par en vot. Pour la senp rezon, akoz ti napa en konsansis dan komisyon pour kapab agree lo konteni sa rezolisyon, sa propozisyon, ki ti annan en kantite bann mezir ladan ki serten pei, enkli nou osi Sesel, nou ti santi pour dir i annan bann eleman ki en pe kontroversyal, ki pa pe pran kont komite syantifik ouswa pa pe pran kont lasyans par deryer sa propozisyon. So, sa propozisyon ki ti ganny adopte, i ti ganny adopte par 16 pei manm ki ti vote, ti en vot fer par sekre. Annefe, sa bann pei, Endonezi, ki ti pe soumet sa propozisyon, li ki ti call pour en vot by secret ballot, so ti en vot an sekre, e 16 pei ti vot pour, set ti vot kont, e enn ti obzekte. Donk sa i fer sa de tyer mazorite ki komisyon i bezwen pour li adopte en vot. Sesel i pei ki ti obzekte. Nou Sesel, nou santi pour dir sa prosesis i undermine en pe sa laspe korperasyon e konsansis ki sipoze annan dan IOTC pour fer lamenazman loton. E nou santi pour dir lentansyon ki sa bann pei ki kont purse seiners or FAD fishing ti vin avek, pa ti neseserman avek en lentansyon pour nou annan sa diskisyon lo sa propozisyon. Me lentansyon ti klerman, zot ti anvi pous pour en vot, so ti annan en kantite delaying tactics pour ganny komisyon pour adjourn during the proceeding of the meetings, ki napa bokou letan pour vreman diskite lo sa propozisyon. E enn bann rezon kle lo sa propozisyon, se en ban lo FAD fishing pour 72 zour, ki orizinalman propozisyon ti pour 3 mwan, kot ti pou napa okenn lapes lo FAD fishing dan Losean Endyen. E me selman apre, dan sa pti moman letan ki'n kapab diskite, bann pei ki ti pe pous sa propozisyon, zot in redwir sa pour 72 zour, from le 1er Zilyet ziska le 11 Septanm toulezan. E i annan ankor bann lezot eleman ki'n ganny mete dan sa propozisyon, parey i annan en rediksyon FAD, sorti 300 FAD pour vin 250, konmansman le 1er Zanvye 2024, e by 2026, i vin 240 FADs. I annan en ban osi tou lo bann supply vessels ki konmansman le 1er Zilyet 2024, tou bann pei ki lapes avek purse seiners pou annan zis en supply vessel ki zot kapab servi an operasyon. Me nou osi tou dan sa negosyasyon, nou ti santi pour dir i annan en pe diskriminasyon ki'n ganny fer atraver bann pei. Par egzanp, Sesel konman en pei kotyer, son supply vessel, i pa kapab, akoz i annan plis ki de purse seiners, son supply vessel pa kapab deploy okenn FAD ouswa maintain okenn FAD, i bezwen zis fer FAD recovery. Me par kont, i annan leksepsyon ki ganny fer pour de pei azistans, ki zot, akoz zot annan zis de purse seiners, zot kapab kontinyen servi zot supply vessels pour zot kontinyen deploy FADs. Sesel konman en pti leta zil dan sa rezolisyon, in ganny en legzanpsyon li. Me sa legzanpsyon se ki si pou lapes lo FAD, i kapab lapes lo FAD zis dan son delo a sa peryod letan. Me ou kapab mazinen si nou annan 13 bato ki pe lapes dan nou delo dan lespas 3 mwan, ansanm avek nou bann bato lokal ki nou annan, i kapab annan en konfli. Akoz sa bann bato zot abitye lapes dan Losean Endyen antye. An konsern lobzeksyon, dan lareg IOTC, si en pei i obzekte, i pa kapab enplimant en mezir, i annan li 120 zour pour li lodge son lobzeksyon. E letan ou lodge sa lobzeksyon, i vedir ki sa mezir i pa vin binding lo ou. Ou napa sa lobligasyon pour enplimant li. Par kont, si avek letan, ou santi pour dir ou kapab enplimant sa mezir, then ou kapab ekrir IOTC, the Commission, e enform zot pour dir, la prezan, mon kapab enplimant sa mezir. Sa ban pou afekte lekonomi Sesel. Akoz parey zot konnen, nou pa kapab lapes avek pole and line, akoz nou zeografi mannyer i ete, nou napa live bait. So pour nou i plis purse seining. Nou annan the canning factory ki anploy en bon pe dimoun, Seselwa konman etranze. Nou annan bann stevedoring ki ganny zot lanplwa par sa bann bato lapes, letan ki lapes, apard bann maren ki travay obor. E i osi annan ankor en diferan kantite aktivite ekonomik ki detourn otour aktivite lapes purse seining. E plis, en keksoz ki nou bezwen pran an kont ki pour nou, delegasyon Sesel, nou'n konstate, se ki letan pandan sa 3 mwan kot bann bato pa pou kapab lapes lo FADs, i vreman tre probab ki sa bann bato pa pou al lapes ditou, akoz zot pa pou kapab lapes akoz zot pou exceed zot quota. Annefe, dan IOTC deza annan en mezir ki baze lo kantite pwason ki ou kapab lapes. Akoz dan management en lespes, ou annan de kalite management measures parey nou dir. Ou annan en output measure ouswa en input. En output measure ki deza egziste, se quota, so sa bann bato i restrikte par en quota. E la, avek sa 3 mwan or 2 mwan edmi fermtir lapes avek FADs, lo FADs, i basically vin ankor en additional input measure. E pour nou, pandan sa 3 mwan, bann faktori pour nou faktori IOT i pou soufer akoz i pou napa ase raw material pour li process. E osi nou bezwen pran kont pour dir sel lespes or sel eksportasyon ki nou annan ver lemonn se pwason. E letan nou napa pwason pour nou eksporte, probableman lenportasyon atraver bann bato kargo sirtou i pou ganny diminye akoz letan ou pa pe prodwir pour eksporte, bato ki pe anmenn marsandiz kot ou napa gran benefis pour li vin otan souvan, akoz i bezwen sa materyo brit pour li al avek. Donk, i pou annan en klotir, i pou annan en lenpak ekonomik ase sever lo Sesel. Kot very probableman, very highly likely, kou lenportasyon pou monte. E nou konnen pour dir nou osi annan nou lendistri touris ki, menm lokal, 90% keksoz nou enporte. So, sa i en pe bann lefe mazer ki pou annan lo nou pandan sa 3 mwan. Sesel in demann laprev syantifik. Nou, sa ki nou ti pe pouse, delegasyon Sesel, se ki en mezir lo drifting FAD dan Losean Endyen, i merit ganny pran kont avek rekomandasyon syantifik. Nou annan en komite syantifik dan IOTC ki advise komisyon lo bann mezir ki kapab pran, me sa enn ti en pe arbitrer e son target pour nou ti pirman komersyal, lentere komersyal serten lezot parti prenan ki pa pe servi purse seiners ek FAD fishery, pour zot, basically, alafen di zour, fer li ki sa lapes pa vin en lapes ki ekonomikman vayab pour larezyon. Me nou largiman dan commission meeting ti senp, se ki nou bezwen swiv prensip kot nou bezwen met syantis, komite advice syantifik devan sa bann rezolisyon. Tou lapes dan Losean Endyen i annan son lenpak lo stok. Be it lo FAD, be it pole and line, be it lo gillnet. Me nou, nou santi pour dir sa en rezolisyon letan in ganny forse e pase atraver en vot, i ti plizoumwen targete ver purse seiners, me pa vreman ver soutenabilite lespes li menm. Nou, nou pa'n kapab satisfer nou lekor pour dir, annefe, sa bann dimoun ki'n propoz sa rezolisyon pa'n kapab convince nou, satisfer nou ki son lenpak i pou annan, ki son lefe i pou annan. Akoz pour nou, eski sa letan ki zot in swazir i letan apropriye? Eski letan ki annan plis juvenile ki ganny lapes? Eski letan ki dan bann spawning season? Eski 2 mwan edmi, 3 mwan i en peryod apropriye pour sa? So, nou, nou bezwen fer sir ki si nou pou fer en sakrifis, i bezwen en sakrifis ki son lobzektif i kler e komite syantifik i prouve pour dir sa i en mezir ki ganny merit ganny aplike e son lobzektif, parey mon dir, i kler. E sa ti nou labaz ki nou, nou ti annefe vot kont sa propozisyon. Parey i ekri dan lagreman IOTC, bann pei i annan drwa, si zot santi pour dir zot pa kapab enplimant en rezolisyon, zot annan drwa 120 zour apre ki'n ganny pibliye pour zot soumet zot lobzeksyon kont sa. E nou, Sesel, nou pou soumet en lobzeksyon pour lenplimantasyon sa propozisyon. Akoz pour la senp rezon nou anvi ki komite syantifik ki'n ganny taske pour ziska le 31 Desanm pour zot provide en advice to Commission. Nou, nou anvi ki sa prosedir i ganny fer, i ganny swiv, e baze lo rekomandasyon komite syantifik, Sesel i a pran son desizyon baze lo la. Si nou pou bezwen anmenn en propozisyon dan prosen Commission meeting an 2024, apre ki komite syantifik in donn son rekomandasyon, then Sesel nou ava fer sa. En group 200 ners pe swiv formasyon sa lannen pour zot pli byen detekte, resisit e osi donn swen en dimoun ki son leker in arete. Sa formasyon ti'n konmanse depi 2019, me sa ti bezwen arete pour rezon COVID-19. Sa formasyon nou ti'n deza konmanse depi 2019, kot en group profesyonnel in ganny certify as trainers avek association, American Heart Association, ki ti train nou bann dimoun lokal pour zot kapab fer train nou bann staff isi. Me selman akoz COVID, nou pa'n posib pour nou kontinyen avek sa formasyon avek bann travayer lasante. Me selman nou'n deza train apepre 60 bann profesyonnel lasante dan sa basic life support. E ladan nou ti annan apepre 22 nurse ki'n deza konmanse, in fini certified. Be la ek COVID ki'n desann, nou bann staff i back dan zot landrwa travay e keksoz in back to normal. Nou'n war li neseser pour nou kontinyen sa progranm akoz, par egzanp, pour bann nurse ek sazfanm, i pou bezwen vin en keksoz mandatwar tou le 2 an pour zot refresh sa training ki zot in gannyen ozordi, pour zot refresh tou le 2 an. E nou le fer li konman en keksoz mandatwar ouswa en requirement pour zot practice. So, alor, nou'n konmanse e nou pou osi sustain li throughout the years ki vini. An tou, ki kantite personnel lasante ki zot ekspekte forme atraver sa formasyon e ki bann kategori? Mwan, mon pe regard lo kote nursing, nou annan apepre 460 nurse dan servis piblik e nou anvizaze at least target 200 nurse sa lannen e apre lannen prosenn. Nou osi anvi target bann nurse Praslin, La Digue e sa nou pou fer li laba, Praslin, La Digue. Me selman akoz konmela nou pou bezwen osi, si nou al Praslin, La Digue, nou pou bezwen fer tou bann profesyonnel, par egzanp paramedic, tou dimoun ki travay dan lasante, akoz basic life support i enportan, not only pour bann health professionals, me selman pour bann lezot dimoun ki travay dan Minister Lasante ki annan kontak avek bann kliyan ouswa pasyan, akoz zot kapab at least idantifye bann pasyan ki kondisyon pe konmans desann, pour anpes zot al dan cardiac arrest. So, sa i en lobzektif ki nou ti anvi fer, ki nou bann profesyonnel dan Minister Lasante i go through sa training. E ler nou pe dir basic life support, kwa egzakteman? Nou konnen i annan first aid, eski i diferan avek first aid? Well, the first aid i annan tou kalite, me selman sa enn i spesifikman pour idantifye bann pasyan ouswa bann kliyan ki pe al dan kondisyon pe deteryore dan lopital ou dan landrwa klinik. Me selman prensip sa i konman yer etan en pasyan in ganny, son leker in aret bate, e konman yer nou pou revive sa pasyan as soon as possible, e teknik i enportan, sa within 4 to 5 minutes ki sa pasyan in ganny en arrest. So, i enportan ki teknik i ganny fer byen pour anpes further domaz avek sistenm nerv sa pasyan avek son laservel. Eski Minister i santi ki petet si bann profesyonnel ti annan sa bann formasyon depi avan, zot ti annan sa bann konpetans, zot ti a'n kapab sov bokou plis lavi? Well, mon pou dir ou non, akoz tou bann dimoun ki go through NIHSS, parey paramedic, bann nurse, zot go through en basic life support training. Me selman sa ki nou pa ti pe fer is en letid kontinyen pour refresh bann profesyonnel pour kontinyen avek upgrade zot bann skills E sa nou pa ti pe fer, me ti pe fer li pa dan en fason striktire, me selman nou ti pe fer li konmsi letan nou ganny sans or whatever. Me selman la nou le fer li byen striktire, e osi pour nou kapab donn sertifye zot e resertifye zot osi apre 2 an. Konbyen fwa par dan lannen ki zot pou vini? Ki mannyer pou marse zot training? Well, nou'n pli ou mwen konmans avek bann nurse ki fer general duty, akoz zot annan sa responsabilite letan zot general duty, si i annan okenn emergency, pour zot kapab ale pour ede. So, nou pe donn zot sa bann skills avan. Semenn prosenn, nou annan dezyenm group pour general duty nurses. Apre la, nou pou kontinyen avek bann nurse ordiner ki pe travay lo ward. Nou annan sa progranm ziska lafen Avril. Apre, nou pou rekonmanse an Zen, kot nou pou pran osi bann nurse ki fek sorti NIHSS, newly graduate nurses ki fek sorti NIHSS, apre Praslin, La Digue, apre nou pou kontinyen ziska ler nou kapab kouver tou bann nurse ki travay dan public service. Konmsi sa group i pou vin la 2 zour, oubyen i zis 2 zour, konmsi zot pou fini fer sa? Wi, zot pou fer sa pour en peryod 2 zour. Ordinerman son module i 2 zour. Apre sa, faz advance, mwan, i annan sa bout advance life support. Sa bout advance life support, sa dokter pou regard, apre sa training ki zot regarde bann dimoun ki zot pou pike pour fer advance life training. Me selman par kont, nou annan bann nurse ki'n deza annan advance life training, parey bann nurse ki travay ICU, bann nurse ki travay accident and emergency. E osi, petet en pe akoz nou pe target bann nurse la pour le moman, akoz lo ward nou annan bann high dependent unit. Setadir bann pasyan ki sorti ICU, an defwa ki bezwen plis monitoring ki bann pasyan ordiner, zot al dan high dependent unit. Or bann pasyan ki nou santi pour dir zot kondisyon en pti pe kritik, zot bezwen sa individual care. So, nou pe esey etabli tou bann nurse ki travay dan sa bann unit pour zot kapab vwar, idantifye bann pasyan ki kondisyon pe deteryore, anpes ariv cardiac arrest. E nou le ki letan zot fini la, nou donn zot osi bann leksperyans, par egzanp, travay ICU en pti pe letan, accident and emergency, pour en pe letan, petet de fwa dan lasemenn, pour zot kapab ganny the touch of it, so that nou annan kontinyasyon avek sa ki zot in aprann isi, pour zot anmenn lo zot unit. Eski zot pe anmenn sa bann training dan NIHSS osi, e apre osi, i pou vin mandatwar pour prive oubyen zis pour bann travayer gouvernman? La, pour le moman, nou pe regarde ki mannyer nou kapab organiz sa pour vin mandatwar. Sa nou bezwen travay closely avek council. Me selman Healthcare Agency osi, par kont, bann dimoun ki pou vin travay kot li, petet sa i en keksoz ki zot pou bezwen konsidere, en requirement, letan avan zot anploye, ki zot annan sa basic life support certificate. Apre, lo kote bann dimoun ki dan prive, nurses ki dan prive, nou pou travay lo en fason pour nou kapab kouver zot, me selman sa pli tar ki nou pou deside ki mannyer nou pou kapab fer li. Apre ou'n nonm nou paramedic pour al La Digue, lo Mahé osi, bann paramedics pou swiv sa, oubyen zot deza fini gannyen? Bann paramedic, zot well versed avek, akoz zot training ki zot in fer NIHSS is all about emergency. Apre zot deza hands-on, zot annan emergency ki zot deal avek, premye lo site, letan i annan en emergency. Me par kont osi, 2 an pase, nou ti ganny de trwa zot osi ki ti vin fer sa refresher training. Me selman, parey mon pe dir ou, sa i pou depan antyerman lo zot council, lo zot landrwa, whether zot, i pou en requirement pour zot kapab reganny zot license to practice. Mwan, mon pe dir ki lo kote nurses, nou pe ensure ki sa i vin en keksoz mandatwar e ki zot recertify apre 2 an. Nou training pe focus lo ki mannyer nou delivre CPR. OK, CPR savedir cardiopulmonary resuscitation. I en sistenm, de trwa maneuvers ki nou fer pour resisit leker. OK, so si leker i arete, pour refer leker konmans marse. Nou pe montre nou bann nurse mannyer pour fer compressions, savedir pour masaz leker, pour fer li rekonmans bate. Osi nou pou montre zot ki mannyer pour fer, pour deliver loksizenn, an servan device ki nou annan dan lopital. Osi, en konponan enportan nou training ozordi, so, i ki mannyer nou nurse i kapab rekonnet ki en pasyan i bezwen lasistans, menm avan son leker i arete. Nou'n remarke ki kekfwa i annan serten defayans, so that, sa i rezon akoz nou'n anvi fer sa training pour nou bann nurse. E osi pli tar, nou bann dokter as well. Bann dokter pa deza forme? An se moman, nou annan nou apepre en trantenn dokter ki'n fini ganny sertifikasyon dan BLS, Basic Life Support, avek Advanced Cardiac Life Support. Selman i annan ankor plis dokter ki bezwen resevwar training. Nou gannyen training dan nou course ler nou practice, me selman lasyans i evolye, i annan bann diferan guidelines ki sorti toulezan from diferan lorganizasyon. So, plis pour update nou lekor lo kwa ki pli recent. Actually, this is my third training. I'll say the fourth because I did some training in the United Arab Emirates. I did this same training two times, and I did a special training on first aid at work, trained by American Heart Association and Highfield Middle East. Yes. How do you think this training will benefit you? How will it improve your work, benefit your patients? Yeah, it's very important. It's first of all going to improve my knowledge and my skills in attending to emergency, and it's also going to help a lot of patients, because sometimes there are situations where patients fall in this kind of, they become victim of this kind of situations, and no one has an idea on what to do. So it's going to help both me and the patient. Mon war sa training i vreman enportan akoz nou pour bann ners ki travay dan swen irzans oubyen bann lezot landrwa, pour nou kapab deal ek bann sitiasyon, nou bezwen sa bann training, vi ki i annan nou ki konnen, me selman nou ganny sa bann training, i ranforsi nou bann keksoz ki nou deza konnen e nou met li an pratik pour nou kapab sov lavi bann pasyan ki dan nou servis. Okenn keksoz nouvo ki ou pe aprann la? I bann keksoz ki mon fer fas avek toulezour, me selman once ou ganny bann training, bann training i ed ou pour amelyor bann keksoz ki ou krwar ou pe fer byen, me selman ou touzour annan training pour improve lo sa ki ou pe fer. E se la osi ki nou termin progranm News Extra. Mersi pour swiv.